Orèng nèka biyasana mon alakè, tapè kan ta' sadhâjâ orèng alakè nèka ngandung. Terro kadhâng sè ngandung sè ta' alakè. Dhâddhi hokom kabiyasaan nèka lo' kodhu ngepres nèka. Cuman sè biyasa pola alakè ngandung, biyasana pola ondhem, oh. Tako' sè èkemmè'è teppa' kambana. Sala ta' èkèrèm Yasin, pas èkèrèm maccèn, jiyâ. Ta' èbâghi lambâ', bâlâmbâ' ghâgghâr nèka kan mon malem akemmè trep-teppan nèka kan, ghi? Nah, jiyâ ngako. Maonèng, maonèng. Onyang ghulâ kèna bu onèng ghulâ. Yâ onèng jhâ' padâ makè durjân, Bu. Jhâ' lambâ' lampu ta' maso'. Jeddhing ta' andi'. Makè bâdâ kalemmo' è budina roma. Kan tako' malem, ro. Dhâddhi mon tèdungnga lambâ' asadhiyâ cèrèt. Tengnga malem jhughâmmè. Adâ' roma kan petteng lambâ'. Tanang kanan negghu' cèrèt, sè kacèr mèngkès sarong, kan adduwân koncong cèrèt duwâ', ro. Mangkèn nèka sapora, ka Allah bân ka polisi, tako'an ka polisi mangkèn. Tako'an ka polisi, mon karo kèngèng kabâlâ, sènga' jhâ' alako haram, pagghun. Allah nèngalè, Bu, mon talèndhi pagghun maghemmet ka dhing orèng ngèco' mangkèn. Mon karo èkabâlâ Allah nèngalè, ta' ènang-kèrènang, kèng mon nyambâ' polisi, para rabu haram makè pasar Tanah Merah, seppè dâ' rèng entar teppa'na rahasia. Apa tangkè jhâ' makè ka tèmor dâ' rèng kalowar sakalè mangkèn. Èkabâlâ rahasia bi' polisi. Mè' orèng jhâ' makè ghulâ sè kalowar tako' kèya. Kan ghi, kan? Mangkèn nèka ka malaèkat bân ka CCTV, tako'an ka CCTV. Mon karo èkabâlâ, "Illa ladaihi raqibun wa atid." Manossa nèka bâdâ sè nolès kanan, kacèr, nyamana malaèkat Raqib Atid. Bu, lo' tako' mon karo èkabâlâ malaèkat pagghun bânnya' ghulâ èlang. Pagghun bânnya' roko' èkèco', kèng mon bâdâ bâcaan, "Toko ini diawasi CCTV," aman, dâ' apa-apa. Dhâddhi mangkèn nèka zaman ghulâ bân ajunan tako'an ka polisi ètèmbhâng ka Pangèran, tako'an ka CCTV ètèmbhâng. Coba ghulâ bân sampèyan, sè manossa nèka lho. Pas noro' trek, pas pè'-keppè' ngetalè'è kabbhi, pas pakathèng ka trek ka jhâ' patoju'. Ghu ta' acerrèng ghulâ bân sampèyan, ta' kèng polana ajâm ta' tongoca'. Nèka nyamana tidak berperikeayaman. Mon Indonesia nèka mè' ghettona bâdâ nabbhi jhâ' dengan malaikat Jibril bâdâ. Èngghi, kan? Jhâ' sè ngako Allah, ngako Pangèran bâdâ Indonesia nèka. Alhamdulillah, mangkèn ètangkep kabbhi. Hebatta polisi Indonesia nèka. Bânnè karo kèng nabbhi, bânnè karo malaèkat, sampè' Pangèran ètangkep Indonesia nèka. Adzan, tok. Tapè sapora, bânnè coma adzan. Kodhu abhâjâng. Makè adzan mon ta' abhâjâng, potthon. Kaulâ toman sèttong bâkto para rabu ka pangajiân kol 10 pagi, kèng ta' èkabâlâ'â masjiddhâ tako' teppa' kabâlâna sampèyan nèka. Dhâddhi abhâjâng, dhâddhi kol 10 kaonjhângan dhuhur dân kaulâ kalowar. Kalowar tengnga jhâlân, ghu ta' pas masjid ka'dinto pas adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Dhâddhi kaulâ ngajhâk ka sopir pola jhâ' ambuwâ abhâjâng ghâllu tempona adzan. Ngèrèng. Akhèrra maso' kendaraan ka masjid, parkir, kaulâ audhu' ghâlem jeddhing. Dâri jeddhing kaulâ maso' ghâlem masjid para rabu, haram sè adzan tadâ', molè. Dhâddhi karo kèng taradhân malolo nèka. Kaulâ makèrèng la cermet, enjâ' orèng èkatowè, cang kaulâ pan sè èkatowè entar sè ngatowè sè tadâ'. Terro kadhâng orèng nga' nèka, nèka panèka ngoca' ghi' alabân, mè' molè kakè. Jhâ' tang tugas marè, jhâ' engko' karo èro adzan. Dhâddhi makè la adzan, mon ta' abhâjâng, ta' kèra salamet para rabu. Bân sadhâjâ para rabu lakè' otabâ binè', dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir tapangghi, meskipun mungkin ajunan ghi' bhuru adhânte'. Nyo'on sapora. Aslina dân kaulâ ajhânjhi dâ' ka'dinto lakar ba'da maghrib awal, tapè karna ba'da dhuhur ghellâ' ngessè'èn è Malang para rabu, ternyata Malangnga nèka bânnè Malang teppa' ka sè mojhur. Dhâddhi, maso' Kecamatan Pagak, dhisa palèng lao', para' dâpa'a ka bengkona Nyi Roro Kidul. Dhâddhi, dân kaulâ pagghun ta' notodhi, akhèrra ghellâ' dân kaulâ nelpon, nyo'on sapora ta' bisa ngawal. Dhâddhi, dâ' ajunan sè ampon adhânte' molaè ghellâ', nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Dân kaulâ ampon usaha maksimal, tapè saka'dinto takdir Allah. Mon nènga' kaghâncangnga mobil ghi' bhuru, dân kaulâ kèr-pèkkèran tako' sampè' nyèyom mobil ghi' bhuru. Jhâ' bân tèghâ bunter ghi. Dhâddhi nyo'on sapora, samoghâ'â adhânte'eng sampèyan sareng Allah dhâddhi tambâna ghânjhârân. Kor jhâ' agurunggung. Para rabu, sasanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ bân ajunan è sa'at malem samangkèn ka'dinto, niyat bân tojjhuwânèpon kèng adu'aaghina orèng sè ampon apinda dâ' ka sèttong alam, sè alam ka'dinto ampon ta' padâ bân alamma kaulâ ajunan. Sè neng Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Wa yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." "Wa yauman inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Saarè è ajunanna Allah ka'dinto para rabu, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ka'dinto padâ bân 1000 taon è alam dhunnya. Dhâddhi, saarè è ajunanna Allah, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ka'dinto padâ bân 1000 taon è alam dhunnya. Nèka sè sèdhâ ollè bârâmpa taon? 1000 arè napa sataon nèka? Èngghi. Kèngèng 6 taon. 4 taon. Berarti nèka manabi abâli ka dhâbuna Allah ghi' bhuru nèka ampon kèngèng 4 taon, sementara saarè è ajunanna Allah ka'dinto padâ bân 1000 taon. 1000 taon alam dhunnya, è kanto 1000 taon. È alam barzakh otabâ alam akhèrat ka'dinto nèng saarè. Berarti nèka ollè nèng bârâmpa detik ghi' na perasaan. Dhâddhi, ka'dinto ghi' mungkin deti'an atau mungkin ollè bârâmpa mennit. Karna saarè è ajunanna Allah ka'dinto abiddhâ padâ bân 1000 taon. Artèna 1000 taon è ka'dinto. Ka'dinto nèng saarè è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka mon èpèkkèr bân akal, ta' maso' akal, para rabu. Mangkana mon abahas masalah erroh, mon abahas masalah orèng sèdhâ nèka akal torè sabâ' ghâllu, torè ghulâ bân ajunan jhâ' ngangghuy akal, tapè ngangghuy iman. Jelas? Jelas? Karna sè bânnya' terjadi nèka mangkèn, orèng sè èkakandhâ nèka alam laèn, sè èkakandhâ alam barzakh, sè èkakandhâ alam akhèrat, tapè sè èangghuy akal sè bâdâ è dhunnya nèka, mangkana ta' maso' akal. Hokom nèka kan bâdâ tello'. Bâdâ hokom akal, bâdâ hokom kebiasaan, bâdâ hokom syariat. Tello' hokom ka'dinto para rabu, bhungkana ta' padâ, konco'na ta' padâ. Nèka ta' nèng papolong sè tello' nèka. Bâdâ hokom akal, bâdâ hokom kebiasaan, bâdâ hokom syariat. Mon sè èbahas masalah berkaitan kalabân akal, ngangghuy akal. Ta' osa mokka'aghi Sulam Safina. Mon sè èbahas nèka hokom kebiasaan, maka tèngghu sè terjadi sebellumma. Manabi sè èbahas nèka masalah syariat, akal jhâ' ro'-noro', kebiasaan jhâ' ro'-noro', torè pabâli dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad bân Al-Qur'an kadhi ponapa? Ajellassaghi. Conto, sè berkaitan kalabân hokom akal, ghulâ atanya'a. Secara hokom akal para rabu, aèng nèka aghili ka bâbâ napa aghili ka attas? Aghili ka bâbâ, kan? Dhâddhi, mon karo kèng untuk abahas masalah ka'dinto, ta' osa mokka' kètab pastè. Na'-kana' kènè' tokang nè. Kan nèka berkaitan kalabân rasional nè. Bâdâ hokom nè kebiasaan. Hokom urf nyamana. Atau sesuatu yang biasa terjadi sebelumnya. Conto, orèng nèka biyasana mon alakè, tapè kan ta' sadhâjâ orèng alakè nèka ngandung. Toro kadhâng sè ngandung sè ta' alakè. Dhâddhi hokom kebiasaan nèka lo' kodhu ngepres nèka. Cuman sè biyasa pola alakè ngandung, biyasana pola ondhem, oh. Tapè ta' sadhâjâ ojhân nèka ondhem ghâllu. Toro kadhâng ondhem petteng ta' ojhân. Toro kadhâng nat-sènat rè'-narè' kaso pas dherres, rèng ghegger pas ngoca', "Bâdâ carok, yâ." Nèka kebiasaan, kan makè empèyan bâdâ biyasa ra-nora èro kapan malem nga' mangkèn pas bâdâ monyèna wek-wek, "Hu, bâdâ orèng matè." Nah? Apa èngghi makè mangkèn pagghun sè ngangghuy, Bu? Bâdâ mangkèn. Kapan ojhân terros angèn santa' bânnè adân, pas ngala' arè' èontallaghi ka tanèyan. Rèken malaèkat yâ sè kacarok. Bâdâ, bâdâ. Sabâgiyân. Èngghi, kan? Coba-coba mangkèn kanto mangkèn. Mon andi' na'-kana' kènè', pas embu'eng urip-maurip, pas mangkata ana'na tako bi' panapan kan èlèntè bân bâng potè, nyo. Anapa dâ' remma ma' lè nyatè sètan dâ' remma. Èngghi, sabâgiyân bâdâ, sabâgiyân pagghun. Sabâgiyân pagghun èberri'i bâng potè bân lèntè. Nèka kan termasuk Èlmona rèng kona pagghun èangghuy. Èngghi enten ghulâ ta' nyala'aghi nèka, sè pentèng ta' bertentangan kalabân syariat, èyatorè. Kèng bâdâ kabiyasaan kona ka'dinto sè ta' cocok kalabân syariat. Contona mon ro'-compo' nèka mon bâdâ na'-kana' kènè' lahir, nèka biyasana kan èbuwâng bujel, ka sèghi. Anèka biyasana pas lo' èbuwâng, pas èjemmor èpakerrèng. Kapan ana'na sakè' tabu' èbegghâ ka aèng, pas èènomaghi. Bâdâ, bâdâ, kan? Nah, berarti nèng dhâddhi enna' è roma rèya. Nèka berarti termasuk tradisi yang bertentangan kalabân syariat. Dhâddhi ghân mangkèn ambuwâghi nèka, apalagi kè' tabu' mellèyaghi Introstop bhâi. Ghibâ ka bidan sanèka. Dhâddhi apa-napa? Karena wa kullu ma infasala minal hayy, sadhâjâ sè apèsa dhâri bhârâng sè odi' nèka bhâthang, para rabu. Dhâddhi napa'a saos, mon apèsa dhâri bhârâng sè odi' nèka dhâddhi bhâthang. Maka bi' sampèyan nèka èsabâ' nèka najis. Dhâddhi, èbegghâ ka aèng, aèngnga najis. Èdhâ'ârraghi ka pottrana berarti èparèngè parkara najis. Nèka kan tradisi sè ta' cocok kalabân syariat. Dhâddhi, makè tradisi nèka bâdâ sè cocok, tradisi nèka bâdâ sè lo' cocok. Bânnya' cem-macem Madhurâ nèka bâdâ kabiyasaan sè cocok, torè terrossaghi, mon kabiyasaan sè lo' cocok bân syariat, torè ambuwâghi. Conto, ponapa kabiyasaan sè cocok bân syariat? Zaman kona è Ghâgghâr nèka lambâ' mon malem Jum'at, ka'dinto atana èpabânnya', pas amassa' jhuko' tellor lambâ' zaman kona. Tellor nèka lambâ' bânnè ollèna mellè, ajâm ngèrèm mèro kala' tellor. Ta' mangkèn rèng ajhuwâl tellor. Lambâ' zaman kona kan tadâ' rèng jhuwâl tellor. Dhâddhi lambâ' nè mon malem Jum'at, lem-malem kassa' atana èpabânnya', amassa' jhuko' tellor, pas ghuru ngajhi èkèrèm rebbhâ ca'èpon rèng kona, arbâi sè matè. Rebbhâ. Mangkèn nèka ta' osom. Adâ' mangkèn. Mon lambâ', mon malem Jum'at bâdâ rebbhâ lambâ' nèka. Bâdâ kan, ghi? Bâdâ, mangkèn ta' osom. La nèka ngèrèm dâ' ka orèng, ngèrèm ka tatangghâ, lebbi-lebbi ngèrèm dâ' ka ghuru ngajhi malem Jum'at, ka'dinto cocok kalabân anjuran syariat. Dan ghulâ mangghi keterangan neng sèttong kètab para rabu, nyamana kètab Jami'ul Kabir. Neng kètab Jami'ul Kabir ka'dinto èjellassaghi, "Inna arwahal mu'minin ya'tuna fi kulli lailatin." Neng sèttong redaksi sè laèn, "Fi kulli lailatil jumu'ah, yaqifuna bihada'i buyutihim, wa yunadi bi sautin hazin, ya ahli, ya aqaribi, ya man sakanu diyarana, waqtasamu amwalana, hal kana minkum min ahadin yadhkuruna, irhamuna qabla an tasiru mislana." Neng Jami'ul Kabir bâdâ sèttong dhâbu, sè dhâbu nèka èsandherraghi dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, bân malem Jum'at, erroh palèman dâri alam barzah entar dâ' ka romana. È kamma lambâ' sè ètempatin? È kanto sè ètempatin. Bân malem Jum'at erroh ka'dinto entar neng-enneng, yaqifuna bihada'i buyutihim. Pas jeng-manjeng è lorosna trep-teppan nèka. Makana bi' orèng kona, mon malem Jum'at ta' ollè akemmè trep-teppan. Anapa? Embana molè. Tako' sè èkemmè'è teppa' ka embana. Sala ta' èkèrèm Yasin, pas èkèrèm maccèn, jiyâ. Ta' èbâghi lambâ', bâlâmbâ' Ghâgghâr nè kan mon malem akemmè trep-teppan, ya kan, ghi? Nah, jiyâ ngako. Maonèng, maonèng. Onyang ghulâ kèna bu onèng ghulâ. Ya onèng jhâ' padâ makè durjân, Bu. Jhâ' lambâ' lampu ta' maso'. Jeddhing ta' andi'. Makè bâdâ kalemmo è budina roma. Kan tako' malem, ro. Dhâddhi mon tèdungnga lambâ' asadhiyâ cèrèt. Tengnga malem jhukommè. Adâ' roma kan petteng lambâ'. Tanang kanan negghu' cèrèt, sè kacèr mèngkès sarong, kan adduwân koncong cèrèt duwâ', ro. Lambâ', lambâ'. Mangkèn la ta' osom, mangkèn la andi' jeddhing kabbhi, jhâ' lambâ' sapora, lambâ' makè la WC ta' adâ', kan? Jhâ' mon kè' tabu' nèkong ka tengnga talon lambâ'. Kapan nèkong paè coco' lalang di bâbâ, ro. Dhân ghulâ nyapo' sakejjhâ', nyapo'. Jhâ' ghulâ kalahiran 89. Omor 17 ghulâ mangkèn, dhâddhi 77. Mon ta' parcajâ, mayu. Ngono rè. Dhâddhi, lambâ' nèka para rabu adâ' rèng andi' jeddhing. Dhâddhi, lambâ' nèka mon akemmè adâ' roma. Mangkana mon ghi' lagghu lambâ' nèka ghulâ ghi' enga' biru adâ' roma nèka lambâ'. Biru, jhâ' ngèkemmè bân malem. Kèng mon malem Jum'at lambâ' nèka ta' èbâghi akemmè trep-tebbhân, ta' èbâghi. Apa-napa? Embana molè. Dhâddhi jhâ' akemmè trep-tebbhân, tako' sè èkemmè teppa' ka emba sè molè. Sanèka lambâ'. Pas amolè. Lambâ' nèka molè jheng-manjheng è dâ' roma nèka. Wa yunadi bi sautin hazin. Emba sè bâdâ è dâ' roma ka'dinto sambi acerrèng kalabân sowara mellas para rabu. "Ya ahli, ya waladi, ya man sakanu diyarana." Sapa sè bâdâ è dâlem roma jâ? Sapa sè neng è dâlem roma? Eh, tang ana', tang manto, tang tarètan. Sapa sè bâdâ è dâlem? "Hal kana minkum min ahadin yadzkuruna?" Kakè sè bâdâ è dâlem jâ bâ' bâdâ sè enga' ka engko' sè matè, rè? "Fa innana fi huznin tawil," ca'èpon erroh. Engko' jiyâ bâdâ è tempat sè tempat jâ sossa ta' rè-marè. Kakè bâri' ruwet satèya la jembhâr. Kakè satèya sossa lagghu' la ghellâ'. Tang kasossa'an molaè matè sampè' satèya pagghun ta' rè-marè, Cong. "Irhamuna," kanèserrè rapana. "Wa la tabkhalu anna," jhâ' rè'-cerrè' sadhâkaè. "Qabla an tasiru mislana," pong kakè ghi' lo' matè padâ bân engko'. Dhâddhi dâ'-tadâ'ân sodâko orèng sèdhâ nèka. Mangkana, pong emba ghi' ta' mènta sodâko, sebelum Jum'at, sebelum maghrib malem Jum'at bi' orèng konè'è sadhâkaè kaadâ', ma'lè emba sè molè ka'dinto ta' mellas. Mangkèn taos, sompon. Adâ', lambâ' nèten ghulâ enga', mon malem Jum'at orèng abbal ta' èbâghi. Ta' èbâghi lambâ'. Dhâddhi mon malem Jum'at ta' èbâghi abbal. Mon malem Jum'at lambâ' ta' ollè ngalèlèng, kodhu ka langghâr kabbhi maca Yasin dâri maghrib sampè' Isya. Sanèka lambâ', mangkèn aobâ pon. Arapa ma' aobâ? Karna mangkèn nèka lingkungan bân tradisi ka'dinto ampon laèn, para rabu. Èngghi, lakar Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ma min amin illa walladzi ba'dahu syarrun minhu, hatta talqau rabbakum." Jân kabudi nèka ta' kèra jân bhâghus, pagghun sajân jhubâ'. Jân jhubâ', lambâ' nèka orèng nèka mon urusan ibadah nèka èpakaadâ'. Mangkèn nèka sapora, ka Allah bân ka polisi, tako'an ka polisi mangkèn. Tako'an ka polisi pon karo kèngèng kabâlâ, sènga' jhâ' alako haram, pagghun. Allah nèngalè, bu, mon talèndhi pagghun maghemmet kadhi orèng ngèco' mangkèn. Mon karo èkabâlâ Allah nèngalè, ta' ènang-kèrènang, kèng mon nyambâ' polisi, para rabu, haram makè pasar Tanah Mèra, seppè dâ' rèng entar teppa'na rahasia. Apa tangkè jhâ' makè ka tèmor dâ' rèng kalowar sakalè mangkèn. Èkabâlâ rahasia bi' polisi. Mè' orèng jhâ' makè ghulâ sè kalowar tako' kèya. Kan ghi, kan? Mangkèn nèka ka malaèkat bân ka CCTV, tako'an ka CCTV. Mon karo èkabâlâ, "Illa ladaihi raqibun wa atid." Manossa nèka bâdâ sè nolès kanan, kacèr, nyamana malaèkat Raqib Atid. Bu, lo' tako' mon karo èkabâlâ malaèkat pagghun bânnya' ghulâ èlang. Pagghun bânnya' roko' èkèco', kèng mon bâdâ bâcaan, "Toko ini diawasi CCTV," aman, dâ' apa-apa, no. Dhâddhi mangkèn nèka zaman ghulâ bân ajunan tako'an ka polisi ètèmbhâng ka Pangèran, tako'an ka CCTV ètèmbhâng malaèkat. Mon soman lambâ' nèka kan ngastètè ongghu, tako' rèng lambâ' nèka. Tè-ngatè. Tapè samoghâ kaulâ bân ajunan bi' Allah èpasalamettâ kabbhi, mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi, mandhâr padâ'â dhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Nèka tradisi sè cocok bân syariat nèka, dhâddhi tradisi kèng cocok. Contona kadhi ghi' bhuru nèka, kabiyasaan sesuai kalabân sè èpakon. Dhâddhi mon malem Jum'at, du'aaghi orèng sè sèdhâ, rebbhâi orèng sè sèdhâ ka'dinto cocok. Bâdâ tradisi nèka ta' cocok kalabân syariat. Terrossaghi nèka, bânnya' nèka, bânnya' ghi' kal-bhâkal èghibâ man-ka'kemman. Nèka kabiyasaan. Bi' lebbi tellasan, pas èghibâ. Molaè kol 10 sèyang sampè' kol 10 malem. Bânnya' sè terjadi kadhi ka'dinto. Nèka tradisi ta' cocok bân syariat. Dân ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, dân ghulâ ta' alarang bhâkal binè' ngalèlèng kon kal mattowa. Kèng carana kodhu pateppa'. Dhâddhi mon èkonè'è bi' bhâkal lakè', jhâ' paghunjhing ka bhâkal lakè'. Dhâddhi pola kodhu entar terraghi bi' tarètanna sè binè'. Bhâkal lakè' pamolè kaadâ', bânnè pas panyeklak ka bhâkalla. Sè lakè' cè' pènterra sakejjhâ' yerrim dâ' iyâ sakejjhâ'. Abânggi kan ghulâ bân ajunan kodhu kèr-pèkkèran, jhâ' rèng antèko sè patoro' ka kocèng cèngakan. Kan èngghi. È dimma bâdâ dârâ ta' endâ' ka jhâghung. Dhâddhi makè sè lakè' ustad ghellâ' non sè binè' ustad, mon lè papolong, jhâng setrum masanta' kan. Tako' jeglek èngghi. Èngghi, polana padâ bâdâ setrum panèka, jhâ' sakènga karo, iyâ, ta' lakon salèdhâ, iyâ. Iyâ, ta' lakon salèdhâ. Mon karo kèng sè lakè' sè bâdâ setrum, pola sè binè' bisa ajhâ-ngajhâ. Mon karo sè binè' sè bâdâ setrum, setrum kabbhi, rè, kan. Dhâddhi mon pas terlalu semma', tako' ngetes pas jeglek marèn. Mangkana langkong Ghi, dhâr salametta kabbhi, dhâr salametta. Amin, Allahumma. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ, dhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Bâdâ polè kabiyasaan. Mon è compo' nèka mon ngobângè ajâm ka pasar, ngobângè ajâm 10, ajâm potè, wah, èghuncèng bân sepèda. Dhâddhi pas èberri' kaju malang, è kanan ajâmma lèma', è kajâr lèma'. Bâng-bângnga ètalè'è. Bâdâ, bâdâ. Tor kadhâng sokona nèka ngèlè teppa' ka aspal. Kapan èbelli ka sabâng-bângnga kassa tor kadhâng bâdâ sè potong, bâdâ sè sampè' mèra, bâdâ sè sampè' loka. Kan ghi? Ta' kèng polana ajâm ta' onèng sè ngoca'a kassa para rabu. Jhâ' sakèng onèng ngoca' kana cerrèng kassa. Dhâddhi ta' langkong mon ngèbâ ajâm nè bâdâ èsak. Otabâ mon bânnya', bhâkta mobil, mungkin bhâkta sepèda, ngèbâ todhi' di roma, bhâkta matèna belli è pasar. Ta' osa ajâm, coba ghulâ bân sampèyan, sè manossa nèka lho. Pas noro' trek, pas pè'-keppè' ètalè'è kabbhi, pas pakattèng ka trek ka jhâ' patoju'. Ghu ta' acerrèng ghulâ bân sampèyan, ta' kèng polana ajâm ta' tao ngoca'. Nèka nyamana tidak berperikeayaman. Dhâddhi ta' langkong mon ngèbâ ajâm kani serrèn. Ar-rifqu bil hayawanat. Pa'-napa' saos kalakowan para rabu. Mon nèka ta'dzib, nèka nyèksa ka hèwan, nèka hokomma haram. Ta' osa kèng nga' nèka, ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Andho'an dârâ. Mon kèng kassa nyèksa ka dârâ, nèka hokomma haram. Kèng ghulâ ta' ngokomna andho'an dârâ. Napa ca'na sampèyan hokomma nèka? Dhâddhi mon ca'na sampèyan nèka nyèksa ya hokomma haram, mon ta' nyèksa ya bhunten ta' ponapa sanèka lho. Dhâddhi ta'dzibul hayawan, nyèksa hèwan nèka hokomma haram para rabu. Dengan bentuk penyiksaan apa saja. Dhâddhi ompamana kanto bâdâ rèng atanya, "Dâ' remma hokomma ngandho' dârâ?" Ta' onèng ghulâ, tèngghu dhibi' bi' sampèyan mon nyèksa ka dârâ nèka hokomma haram, mon ta' nyèksa ya berarti bhunten ta' ponapa. Tapè kan tor kadhâng manossa ta' mèkkèr nèka para rabu. Dhâddhi ya sapora jhâ' nèka hokom kan kodhu padâpa', ta' ènggi? Kodhu padâpa'. Masalah kèng èpadâpa' ta' ètoro', di luar tanggung jawab, ta' ponapa, jhâ' kobhurânna sampèyan ta' kèra apolong bân kobhurân ghulâ ènggi. Polè dhing sampèyan èporpor, insyaallah ta' dâpa' ka durjân. Kèng mandhâr padâ'â salamet, mandhâr padâ'â bhâjrâ. Pon. Dhâddhi hokom nèka bâdâ bârâmpa? Hokom bâdâ bârâmpa? Nomer sèttong hokom akal. Nomer duwâ' hokom kabiyasaan. Mon masalah kabiyasaan, ta'? Ka', kèra-kèra dhâggi' ojhân apa enjâ'? Tao, Lè', kèng biyasana mon sowap nga' rè dhâggi' ojhân. Nèka berarti mengikuti kebiasaan. Tapè ta' sadhâjâ kapan sowap nèka ojhân, tor kadhâng ta' sowap langsung ojhân, tor kadhâng sowap ta' ojhân. Kabiyasaan nèka berubah-ubah. Sè nomer tello', para rabu, bâdâ hokom ka'dinto nyamana hokom syariat. Lamon hokom syariat, para rabu, maka ghulâ bân ajunan jhâ' ngangghuy hokom akal. Mon ngangghuy hokom akal nèka ta' apangghi. Mangkana sè bânnya' zaman mangkèn nèka sè èbahas hokom syariat, sè èjâwâb ngangghuy akal. Ketika ngangghuy akal, akhèrra ta' asambhung. Dâ' remma, yâ, mon bâdâ orèng matè pas èkèrèmè Yasin bi' sè odi'? Pas èjâwâb, "Yâ ta' bisa, jhâ' rèng bânnè amalla dhibi' juwâ." Nèka berarti sè èbahas syariat èjâwâb kalabân akal, para rabu. Coba ghulâ bân ajunan entar ka hokom syariat. Dhâddhi mon syariat torè tèngghu kalabân syariat jhughân. Ghulâ atanya'a, è ghâgghâr nèka mon bâdâ orèng matè, andi' otang sè matè. Ketika sè matè nèka andi' otang, para rabu, bi' sè odi' pas èbâjârraghi otangnga. Ghulâ atanya'a, sè matè nèka pagghun andi' otang napa bhunten? Ta' andi' otang. Sè matè andi' otang, pas bi' sè odi' èbâjâri, sè matè lo' sempat majâr, matè kaadâ'. Pas bi' sè odi' otangnga èbâjârraghi, ghulâ atanya'a, sè matè nèka andi' otang napa enten mangkèn? Ma' bisa ta' andi' jhâ' ta' majâr sè matè. Nèka berarti nonjhu'aghi bahwa amalla orèng odi' nèka amanfaat dâ' ka orèng matè. Jelas, jelas, ghi? Jelas. Maka Nabi ulama hadis, "Iqra'u Yasin ala mautakum." Maca'aghi Yasin orèng matèna sampèyan kabbhi. Nèka bânnè coma orèng sèdhâ'â sè èpakon maca'aghi Yasin. Sesuai redaksi hadis nèka nonjhu'aghi bahwa mon bâdâ orèng matè, para rabu, èmaosaghi surah Yasin, ka'dinto surah Yasin amanfaat ka orèng sè matè. Sebagaimana Abdullah ibn Umar toman messen, "Ketika sèngko' matè, è tang cèthak maca'aghi awwal surat Al-Baqarah, è tang soko maca'aghi akhèr surat Al-Baqarah." Ka'dinto nonjhu'aghi bahwa Al-Qur'an amanfaat dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ. Mangkana mon bâdâ orèng sèdhâ, èpakon maca'aghi Al-Qur'an, para rabu. Nèka bânnya' keteranganna. Sala sèttong sè abahas ka'dinto, para rabu, bâdâ sèttong kètab, nyamana kètab Tahqiqul Amal fima Yanfa'ul Mayyit Minal A'mal. Kètab nèka ètolès sareng As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki. As-Sayyid Muhammad ka'dinto, para rabu, bâdâ è Mekkah. Sayyid Muhammad ka'dinto È Mekkah nèka rata-rata itu bukan lo' padâ bân kaulâ ajunan, è Mekkah nèka molod ta' endâ', tahlilan ta' endâ'. Lha, Sayyid Muhammad nèka merupakan salah satu ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sè è Mekkah nèka pagghun kasokan tahlilan, ngèrèmè Yasin ka orèng sèdhâ, bahkan amolodhân, mengadakan perayaan Isra wal Mi'raj. Itu ditentang oleh ulama-ulama Mekkah. Tapè saamponna ulama, saamponna Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki ka'dinto wafat para rabu, pan-saponapan kalè mayyitta ka'dinto èpinda'a. Kan è Mekkah nèka mon bâdâ orèng sèdhâ saamponna kèngèng 4 taon, 5 taon, mayyit nèka ampon ancor, kobhurân nèka èkalè polè, dhâddhi èghântè'è mayyit anyar. Sayyid Muhammad nèka sampè' mangkèn terros ta' bisa èkalè polè, karna setiap èkalè molaè dhimèn taon 2004 sampè' samangkèn, ka'dinto janazana pagghun bungkol. Pagghun bungkol, Ka'. Artèna dâ' remma? Tandhâna orèng salamet ka'dinto è dâlem kobhur janazana nèka bungkol. Tapè mon bâdâ mayyit, pas ancor, bânnè berarti calaka, bhunten. Dhâddhi mon bâdâ kobhurân ghurbâng, pas mayyitta ancor, bânnè pas maso' naraka, bhunten. Kèng mon orèng matè pas mayyitta pagghun bungkol, nèka ca'èpon ulama tandhâ sè sèdhâ nèka salamet mangghi. Ghi, berarti nèka tandhâ salamet. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Khamsatun lam yudawwad fi qabriha." Bâdâ lèma' orèng, lèma' orèng ka'dinto è dâlem kobhur ta' kèra ancor, artèna salamet para rabu. Mon bâdâ orèng sè lèma' nèka, sè lèma' ka'dinto è dâlem kobhur jasadda ta' kèra ancor. Dhâddhi mon sampèyan maso' sala sèttong sè lèma', jasad sampèyan budhân è dâlem kobhur nèka ta' kèra ancor. Sèttong, al-anbiya wal mursalin, para nabbhi bân para rasul. Sadhâjâ jasadda nabbhi bân jasadda para rasul ka'dinto sampè' mangkèn tadâ' sè ancor, jasadda pagghun bungkol para rabu. Nèka bânnè tingkatta ghulâ bân ajunan. Ghulâ bân ajunan ta' bisa adaptar dhâddhi nabbhi nèka. Tèghâl. Ta' mon Indonesia nèka, wah, bâdâ nabbhi anyar sanèka. Tapè mon Indonesia nèka mè' ghettona bâdâ nabbhi jhâ' dengan malaikat Jibril bâdâ. Èngghi, kan? Jhâ' sè ngako Allah, ngako Pangèran bâdâ Indonesia nèka. Alhamdulillah, mangkèn ètangkep kabbhi. Hebatta polisi Indonesia nèka. Bânnè karo kèng nabbhi, bânnè karo malaikat, sampè' Pangèran ètangkep Indonesia nèka. Sè nomer duwâ', tsumma syuhada. Pasèra polè orèng-orèng sè jasadda ta' kèra ancor ka'dinto para rabu? Orèng sè syahid dhunnya akhèrat. Sèra nèka? "Man mata fi ma'rikatil musyrikin." Orèng sè matè aperrangè orèng-orèng kafir, orèng-orèng musyrik, "li i'la'i kalimatillah," tojjhunna onto' nèngghi'aghi aghâmana Allah. Pasèra orèng matè alabân bân orèng kafir, kèng onto' nèngghi'aghi aghâmana Allah, maka mayyitta nèka èjhâmin bi' Kanjeng Nabi ta' kèra ancor. Mangkèn tadâ', pon. Tadâ'. Tadâ'. Syahid sè bâdâ nèka mangkèn bânnè syahid fid dunya wal akhirah, tapè syahid fil akhirah. Syahid è akhèrat malolo. Sèra'an syahid è akhèrat malolo nèko bânnya'. Orèng sè matè rembi', "Man mata tulqan mata syahida." Ketika rembi' pas matè embu'ung, ca'èpon rèng Durjân matè arana'an. Ca'èng rèng kanto matè napa nyamana? Matè rembi'. Adâ' istilana kanto ghi. Ca'èng rèng Durjân matè arana'an, rembi' pas embu'ung sè matè. Nèka matè arana'an, nèka syahid fil akhirah. Polè syahid fil akhirah nèka, "Man mata fi thalabil ilmi," tempona mondhuk matè. Otabâ bâdâ pangajiyân nga' mangkèn tempona ngajhi pas matè. Nèka syahid fil akhirah. È dhunnya rabâdhi kèng budiyân è akhèrat langsung maso' sowarghâ. Terro? Matè la. Kocang terro sampèyan. Ter lanjhâng omor. Ponapa polè orèng syahid fil akhirah ka'dinto para rabu? Al-mabtun, orèng sè matè marghâna sakè' tabu', sakè' tabu', sakè' tabu', pas matè marghâna sakè' tabu'. Ka'dinto syahid fil akhirah. Man mata bil hadam, èkalèccè'è bhârâng berrâ' pas matè. Ajhâlân è embong nè, èkaghâghâri po'lot pas matè. Po'lot ta' satrèk. Mon po'lot sèttong ghâghâr matè cè' sarana. Dhâddhi bâdâ trèk ngèbâ po'lot. Pas ghâghâr ka orèng lèbât, pas matè para rabu. Satrèk po'lot. La nèka matè syahid fil akhirah. Termasuk man mata bil hadam ka'dinto, orèng sè matè tatabrak, tatabrak pas matè langsung. Nèka syahid fil akhirah. Otabâ ghâghâr, alako ka Malaysia, pas ghâghâr di lantai 10, pas matè para rabu. Nèka termasuk mata syahid. Pasèra polè sè matè syahid nèka? Bil ghariq, takellem. Matè takellem. Nèka syahid fil akhirah. Pasèra polè matè syahid fil akhirah nèka? Man mata alal fuja'ah. Orèng sè matè mendadak, lo' kè' sakè', lo' madâ' remma, ro-moro, pas matè. Orèng sè matè mendadak nèka ca'èpon ulama, syahid fil akhirah, budiyân èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè? Bânnya' orèng matè syahid fil akhirah, è dhunnya lo' syahid. Napa ghâludhuk, yâ? Oh, jhâ'. Dhâddhi orèng sè matè ghi' bhuru nèka syahid fil akhirah. È dhunnya wajib rabâdhin janazana, tapè è akhèrat budiyân langsung èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna termasuk matè syahid. Bânnè syahid matè. Bâbidhâ, Ka', bâdâ matè suri, bâdâ suri matè. Mon matè suri nèka matè odi' polè. Kèng mon suri sè matè haram jhârângkongnga mungkin. Bâ ta' langkong Ka' Suri, payam bâ bi' Ka' Suri. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mayyit sè bungkol nèka bâdâ bârâmpa? Lèma', ghi. Nomer sèttong, Nabbhi bân para rasul nèka sampè' mangkèn mayyitta pagghun bung. Sè nomer duwâ', asy-syuhada, orèng sè syahid fid dunya wal akhirah. Orèng sè aperrang kalabân orèng kafir sèdhâ, maka jasadda ka'dinto èjhâmin pagghun bungkol. Sè nomer tello' pasèra? As-shalihun, orèng-orèng soleh. Sèra orèng soleh nèka? Al-qaim bi huquqillah. Sè ènyamaè orèng soleh ka'dinto orèng-orèng sè ajâgâ hak-haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ca'èpon orèng Madhurâ, bhuju', kassa? Paraju' bhuju'. Kassa as-shalihun, orèng-orèng soleh kabbhi. Mangkana bi' Allah molaè ghi' è dhunnya ampon èpapeddhâng karamatta. Pas bâdâ sè bisa ngabbher, bâdâ sè èpeddhâng ta' èdhi'. Mon mangkèn kan tadâ' nèka. Orèng ngabbher nèka mangkèn tadâ'. Napa? Mon lambâ' bâdâ, bi' orèng ngabbher nèka bâdâ lambâ'. Èpeddhâng ta' èdhi' nèka lambâ' bâdâ. Mangkana sampè' bâdâ but-sebbhudhân tegghu sakèlan lambâ' nèka. Mon mangkèn bânnè tegghu sakèlan, terbes sacengkang mangkèn. Èngghi, kassa karomah. Dhâddhi, ajâgâ hak-hakka Allah, akhèrra bi' Allah èberri' kamoljâ'ân. Ta' adhânte' sèdhâna, amolaè ghi' odi' bi' Allah ampon èpamoljâ para rabu. Para bhuju'-bhuju' ghulâ bân ajunan. Mon rèng Madhurâ nèka na' potona bhuju' kabbhi, Madhurâ nèka kennengnganna bhuju'. Èngghi, kan? Molaè dhâri Syaikhona Kholil Martajasa sampè' ka Sayyid Yusuf Talango, nèka kennengnganna bhuju' kabbhi para rabu. Baik bâdâ bhuju' nèka sè terkenal, bâdâ sè lo' terkenal. Kèng bhuju' kabbhi mon Madhurâ nèka. Artèna, rèng Madhurâ nèka molaè lambâ' ampon ahli ibadah. Kèng mangkèn nèka molaè bâdâ sè bâk-nè-bânnèyan ghi, mangkana pas ta' kiyamadhâ mon sanèka. Dhâddhi biyasa, èssèna alam, kèng anyo'on ka Allah mandhâr ta' teppa' kaulâ ajunan sè ahli ma'siyat bân sè alako dhusa. Amin, Allahumma. Sè nomer empa', pasèra orèng sè mayyitta ka'dinto ta' kèra ancor pagghun bungkol para rabu, al-mu'adzin al-muhtasib, orèng tokang adzan sè adzanna nèka ta' èbhâjâr. Mon bâdâ orèng tokang adzan è masjid, pas adzanna nèka ta' èbhâjâr, maka ka'dinto budiyân bhâkal èjâgâ bhâdhânna bi' Allah ta' kèra èpaancor molaè dhâri dâlem kobhur. Tapè saratta al-muhtasib, lo' èghâji, adzan tho'. Tapè sapora, bânnè coma adzan, kodhu abhâjâng. Makè adzan mon ta' abhâjâng, potthon. Kaulâ toman sèttong bâkto para rabu ka pangajiyân kol 10 pagi, kèng ta' èkabâlâ'â masjidda tako' teppa' kabâlâna sampèyan nèka. Dhâddhi abhâjâng, dhâddhi kol 10 kaonjhângan dhuhur dân kaulâ kalowar. Kalowar tengnga jhâlân, ghu ta' pas masjid ka'dinto pas adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Dhâddhi kaulâ ngajhâk ka sopir, pola jhâ' ambuwâ abhâjâng ghâllu tempona adzan. Ngèrèng. Akhèrra maso' kendaraan ka masjid, parkir, kaulâ audhu' ka dâlem jeddhing. Dhâri jeddhing kaulâ maso' ka dâlem masjid para rabu, haram sè adzan tadâ', molè. Dhâddhi karo kèng taradhân malolo nèka. Kaulâ makèrèng la cermet, enjâ' orèng èkatowè, cang kaulâ pan sè èkatowè entar sè ngatowè sè tadâ'. Terro kadhâng orèng nga' nèka, nèka panèka koca' ghi' alabân, mè' molè kakè. Jhâ' tang tugas marè, jhâ' engko' karo èro adzan. Dhâddhi makè la adzan mon ta' abhâjâng ta' kèra salamet para rabu. Al-mu'adzin al-muhtasib, bahkan budiyân neng akhèrat, orèng sè adzan sè ta' èghâji nèka budiyân neng arè kiyamat èdhâbuwâghi, "Atwalu a'naqan yaumal qiyamah." Orèng sè tokang adzan pas ta' èbhâjâr, ka'dinto budiyân lè'èrra palèng lanjhâng neng mahsyar neng arè kiyamat. Nèka ca'èpon ulama bânnè kapan tokang adzan pas dhâddhi bânnya', bânnè. Maksoddhâ kadhi napa? Orèng sè tokang adzan ka'dinto para rabu, è mahsyar budiyân sadhâjâ orèng takellem kalabân pellona, maka orèng sè adzan ka'dinto ta' toman takellem, karna ketika pellona sajân ngattas, cèthagghâ sajân ngattas, ca'èpon ulama. Dhâddhi lo' toman takellem. Mangkana mon ajunan pas teppa' ka orèng sè ahli adzan, terrossaghi mandhâr èpasalamedhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè nomer lèma', sè terakhir, pasèra orèng sè bhâkal è alam kobhur bhâdhânna ta' ancor? Hamilul Qur'an, ay ahlul Qur'an, orèng sè apal Qur'an, otabâ lo' apal Qur'an tapè ahli ngajhi Al-Qur'an. Mangkèn nèka è man-ka'dimman sè ngajhi nèka bânnè orèng HP-na. Jhâ' ghulâ toman lèbât è kobhurân, bâdâ rèng ngarè' è eddhing. Mè' bâdâ monyèna ngajhi Qur'an cè' nyamana ca'na ghulâ. Masa' sè ngarè' sambi ngajhi? Ghu ta' HP-na èpanyandher ka maèsan sanèka. Dhâddhi orèng ngarè' HP-na sè èpanyalasè. Nèka ta' ollè ghânjhârân, Bu. Dhâddhi mon pas HP-na, ya' la kèdingngaghi, Pak, ko' ngajhi dhibi', ta'. Mon pas HP-na sè nyalasè nèka ta' ollè ghânjhârân, para rabu. Dhâddhi sè ngajhi nèka kodhu orèng. Mon sè ngajhi nèka HP, ta' ollè ghânjhârân. Nah, orèng sè ahli ngajhi Al-Qur'an, orèng sè adzan, orèng soleh, nèka sè mungkin kan mangkèn nèka ghi' bâdâ mandhâr teppa'a ka sè sala sèttong sè tello' nèka ghulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Mandhâr èpadhâddhi orèng soleh. Amin. Mandhâr termaso' orèng-orèng sè ahli ngajhi Al-Qur'an. Amin. Otabâ ajunan sè ahli adzan, dhigghâl jhâ' mondhut ghâjiyân, jhâ' mondhut bhâjârân. Artèna, mon tempona èparèngè obâng kala, iyâ pola ta' èparèngè ta' pa-apa. Nèka nyaman ta' èghâji, Ka'. Kèng mon bân bulân pas kodhu 1 juta otabâ kodhu 500, berarti nèka èghâji nyamana. Nèka maèlang kautamaan budiyân èjamin bhâdhânna bungkol è alam kobhur. Mandhâr padâ'â mat-salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Pon, abâli ka adâ' polè. Dhâddhi ghulâ bân ajunan para rabu, ketika abahas masalah akhèrat, ketika abahas masalah orèng sèdhâ, maka akal nèka sabâ' ghâllu, kabiyasaan nèka sabâ', karna akal bân kabiyasaan ta' onèng dâ' ka akhèrat. Dhâddhi, mon ca'na syariat ka'dinto bahwa ghânjhârân bisa dâpa', buktèna bânnya'. Badal haji, orèngnga sèdhâ èhajiyaghi bi' sè odi', ternyata sè matè nèka ollè ghânjhârân haji. Ka'dinto nonjhu'aghi bahwa ghânjhârân bisa èkèrèmmaghi dâ' ka sè sèdhâ. Maka ca'èpon ulama, hal ka'dinto cokop èghâbây buktè bahwa mon bâdâ orèng sèdhâ è ka'dinto pas èmaca'aghi Yasin, terros èkèrèmè tahlil, maka sè sèdhâ ka'dinto èpasalamet sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mangkèn almarhumah Surjan nèka ghi, almarhumah Surjan sè èsadhâkaè, sè èkèrèmè Yasin, sè èkèrèmè Fatihah, maka dhân ghulâ bângal nyaksè'è almarhum Surjan ka'dinto èpasalamet, èpabhâjjhrâ sareng Allah è alam barzah. Amin, Allahumma. Mangkana ghulâ bân ajunan mangkèn nèka sè palèng poko' torè yap-siyap na' poto sè kèrèna bisa nolongè kaulâ ajunan. Karna mangkèn ana' èangghep sukses nèka mangkèn mon soghi è man-ka'dimman, Ka'. Ana' ngajhi ta' ngajhi nèka lo' padâ bân zaman lambâ'. Zaman lambâ' mon rèng lakè' mènta rèng binè' saos, sè ètanya'aghi kadâ' nèka duwâ', sèttong, katoronan bhâghus apa enjâ'? Tong nèka. Nomer duwâ', tokang ngajhi Qur'an apa enjâ'? Mangkèn mon bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè', napa sè ètanya'aghi? Bârâmpa ghâjina sabulân? Abângkè, Bu. Ta' osa abahas orèng, torè, empèyan sè hadir mangkèn. Mon pas bâdâ rèng lakè' mènta sampèyan, jhubâ' orèngnga, kèng andi' Pajero. Ghântheng, kèng adhârât. Mèlè sè kemma? Hah? Mèlè sè adhârât? Sè kemma sè ngoca', jâ? Mèlè sè adhârât. Mangkana jhâ' ghetton mangkèn mon bâdâ pasangan bâk ta' patè setel. Terro kadhâng sè binè' raddhin, sè lakè' sabiyasa, mon parlo jhubâ'. Nang-tennang sè binè' ngupload status. Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman, ya, kau? Iyâ, mè' ta' nyaman, mon pèssèna bânnya'. Abâ' ta' bisa, Ka'. Mè' abhâsa orèng biyasa. Ghâlânon. Mangkèn kèyaè saos èangghep molja nèka mon soghi. Mon ta' matè soghi nèka makè la alèm ta' èangghep molja mangkèn. Kèyaè nèka. Bânnè è kanto. È Jhâbâ. Jhâbâ Tèmor. Kaulâ sèttong bâkto para rabu toman ka pangajiân nèka ngèbâ Pajero. Ngèbâ Pajero. Ngènjhâm bâri' ènjhâman bi' orèng, ta' andi' dhibi' kaulâ. Apo? Mon tempona ngèbâ Pajero, ghâjâ' bân sèbu Banser, ghâjâ' èkonè'è dâri jhâuna. Was, was. Burka'è kawan. Kaulâ ghi' bhuri koncèng bân sepèda, jhâ' ta' èbâghiyâ maso', yâ, Mbak. Lo' bisa, Ka', lo' bisa. Jhâu. Padahal pagghun ghulâ kèng mon èbâddhâi Pajero, molja, Ka'. Berrit mon bâdâ Pajero. Jhâ' campor ap-sa'ap ngara. Kaulâ toman kaonjhângan ka Dupo' nèka lambâ', marè Dupo' ngallèya ka Sabra. Dhâddhi kaulâ nèka polana jhâlânna rosak, mon amobilan ta' dâpa'. Asapèdaan ngèbâ Jupiter kaulâ. Kaulâ nyetir dhibi', bhâreng aghunjhing. Jhâ' rèngan korang aghâr tho', korang santa' tho' polana aghâr sè ghunjhing. Dâpa' ka tempat pangajiân, ya mbâ' bi' tokang parkir è lowar kaulâ. Ta' èbâghi maso' sapèda, kaulâ mèkkèr, mon sapèda kaulâ maso' ka dâlem parkir, sè kalowar dhâggi', ta' bisa. Dhâddhi kaulâ amit, "Ta' langkong, Ka', sapèda kaulâ jhâ' pamaso'aghi ka dâlem, ghi bâ' è lowar, ghi." Èjâwâb, "Ka dâlem, Cong, ka dâlem, Cong, ka dâlem." Jadi na' rè kennengnganna dhing kèyaè dhâggi'. Iyâ, bâ' ka dâlem, bi' kaulâ, jhâ' rowa bâ' ka dâlem. Iyâ, lo' apa-apa, kor sè olok jhebbhing, ta' apa-apa kaulâ, kor. Kaulâ kapan apidato, Ka', ngara pèkkèr-pèkkèr, masè sè amit ghellâ' ro ngara. Iyâ la, kaulâ kapan toron sapèda ètemmo bâdâ è lowar, cokop bân kadhâr-kadhâr bhâreng. Her, jâ' kobi' kaulâ. Sampèyan makè ta' tao kan parhatiyaghi rapa, mon ghântheng nga' rèya rè kan. Kan laèn potongan. Apa ta' èngghi mangkèn nèka coba-coba. Ghellâ' non. Kaulâ serrèng madâpa' mon setiap acara pangajiân imtihan, tor kadhâng sè bânnya' ghuru tolang ta' ènakrèna, ta' kèng polana tor kadhâng ta' patè soghi, Ka'. Èngghi, kan? Ghellâ' non. Bâdâ ghuru kampongan, ngajhâri ngajhi alif-alifan, ngajhâri duwâna bhâjâng. Nèka mon ta' patè soghi, para rabu, ta' patè èhormat. Tor kadhâng ambu èpèntè tolong jâgâ-jâgâna matoron ghentèng biyasa. Pas coba marabu pangajiân, kèyaèna dâri Jhâbâ Tèmor, dâri Jhâbâ Tengnga, pas ngèbâ Alphard. Abbhu. Sè arebbhu', sè asalamna ka dâri tako' ta' nyapo asalaman ka kèyaè sè dâri Jhâbâ Tèmor nèka. Ghuru ngajhina tèghâ ènyak-pènyak sokona. Ècet-lancet. Dhâddhi mangkèn nèka okoranna mangkèn soghi ma' ka'dimma nèka. Mon soghi molja mangkèn. Èngghi kan? Haji malah jâwâb, berarti makè kanto padâ nèka. Dhâddhi, anyo'on ka Allah mandhâr padâ'â salamet. Amin. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ. Makana kaulâ bân ajunan mangkèn siapaghi na' poto para rabu. Kaulâ bân ajunan ka'dinto sukses ketika kaulâ bân ajunan sèdhâ, atinggal na' poto sè na' poto ka'dinto bisa nolongè salamet kaulâ bân ajunan è alam barzakh. Maka Nabi Allah dalam Al-Qur'an, "Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim." Tako'a sampèyan dâ' Allah. Ketika sampèyan budiyân sèdhâ atinggal na' poto-na' poto dâlem kabâdâ'ân apes. Apes dâri bidang pana-pana. Apes napana saos. Mungkin di bidang imanna lemah. Mungkin di bidang ekonomina apes. Mungkin jhughân è dâlem masalah ilmu syariat, hadirin, ta' patè ngartè dâ' ka urusan aghâma. Sehingga ketika ilmu aghâma nèka bânnè dhâsar pottra kaulâ bân ajunan, maka ghâmpang ngalako kalakowan haram. Mangkana ca'èpon Imam Syafi'i, "Al-ilmu qablal amali wal fi'li." Ilmu nèka kodhu èpakaadâ' sabellunna alako kaulâ bân ajunan. Jhâ' ngalako kaadâ', kodhu onèng ilmuna kaadâ'. Ma'lè kaulâ bân ajunan salamet dâri ngalako bhârâng haram para rabu. Lambâ', ka bank nèka tako' orèng. Mon mangkèn sèra para rabu sè ta' anggotana bank. Jhâ' makè èpoloso' mangkèn nèka kennal ka Bank Mekar. Bank apa? Bank Kertep è dinna'. Ta' la padâ Bank Mekar kèya, kan? Èngghi, kan? Guket, samènggu 50. Apa kan èngghi, mon lambâ' kan tako' ka bank. Soman kona lambâ'. Jhâ' lambâ' nèka entar ka kottha bhâi mon ojhân ta' endâ', ngaop è bâbâna bank. Tako' ècap-capi trep-teppena bank, polana bank riba lambâ'. Mon mangkèn è compo' pas ngoca', "Mon ka engko' pèssè haram la haram, kor la ta' rebbhâng è tana, yâ." Apa ta' èngghi? Buktèna para rabu. Mon bâdâ pèlèyan, pèlèyan bupati, pèlèyan gubernur, èparèngè obâng. Èkala' napa ta' èkala'? Sip. Mè' pas èberri' ta' èkala', jhâ' ngèco'aghi tako' èporpor. Nèka mangkèn ta' èbahas, pon. Haram napa halal? Oh, ta' èbahas. Mon lambâ' kan, arè haram apa enjâ', halal apa enjâ'. Mangkèn para rabu sè ètanya'aghi, "Ollè 50 apa 100, kakè?" Dhâddhi sè èbahas bânnè halal haram, bânnya' apa dhiddhi'? Ètanya'aghi, "Noro' sapa, Ka'?" "Yâ, ta' noro' cecchek, noro' tèkos. Ta' noro' 50, noro'." Ma' apal, kakè, yu. Apa-napa, jhâmanna mangkèn nèka jhâman dhunnya para rabu. Sehingga kaulâ bân ajunan ta' patè penting masalah akhèrat. Kanjeng Nabi lambâ' toman adhâbu, "Bada'al Islamu ghariban, Wa saya'udu ghariban kama bada'a. Islam itu dulu dimulai dengan aneh. Jhâ' rèng nyembhâ patung, pas èobâ nyembhâ Pangèran, sè Pangèran nèka ta' peddhâng. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa saya'udu ghariban kama bada'a." È akhèr zaman budiyân Islam nèka bhâkal aneh polè, asing polè. Sehingga mangkèn nèka kaulâ bân ajunan, mon ngajhi Qur'an è dâlem roma nèka èangghep todus. Mon ngajhi ka dâlem, ka dâlem kata orèng. Dhâddhi ngajhi èangghep aib mangkèn para rabu. Kèng mon acara pacaran mangkèn nèka biyasa. Halo, guys. Dhâddhi mangkèn nèka para rabu, maksiat èpapaddhâng nèka mangkèn biyasa, pon. Torè jhâ' la zaman nèka mangkèn. Sapa sè ta' tao ka penjaga toko Madura 24 jam pakai baju kuning? Hai, ko. Sapa sè lo' tao, mayu? Èngghi, kan? Sapa sè lo' kennal ka Bu Salsa mangkèn? Ta' èngghi, Ka'? Mè' sampèyan jhâ' makè la è kanto akalembâ' kèya, Ka'. Jhâ' mangkèn mokka' Facebook, gèsèr ka attas, jhâ' pokang aghâlâjâ è kanto nèka. Dhâddhi maksiat nèka mangkèn èangghep biyasa para rabu, sementara alako bhâghus mangkèn nèka èangghep ta' patè saè. Zamanna mangkèn kan sanèka mangkèn. Lambâ' mon lem-malem para adâna maghrib kasakan masjid, ngajhi. Ngajhi lambâ', sè ngajhi orèng. Bu mangkèn sè ngajhi jhung nyamanan, jhâ' flashdisk. Orèng la ta' ngajhi. Dhâddhi, zaman nèka jhân kabudi sajân jhubâ' para rabu, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa saya'udu ghariban kama bada'a." Budiyân è akhèr zaman, orèng nèka sè alako bhâghus èangghep nè-bânnèyan polè. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Fatuba lil ghuraba." Kèng sè ontong budiyân è akhèr zaman nèka orèng sè nè-bânnèyan nèka. Pasèra sè ghuraba nèka? "Nasun qalilun shalihuna baina nasin katsir. May yubghiduhum fil khuluq aktsaru mimman yuhibbuhum." Kalau ada kelompok sedikit sè pagghun ajâgâ ibadah, sobbhu pagghun jâgâ sabellum sobbhu. Zaman kona nèka lambâ', sabellum sobbhu pas tajâgâ. Ma' jâgâ. Isya' la tèdung lambâ', jhâ' lampu tadâ', TV ta' osom, sepeda motor ta' andi'. Marè Isya', apa èkalakowa? Nèko TV dâ' TV-na. Amaèna dâ' lampuna. Ajhâlâna dâ' sepedana. HP tadâ', apa èkalako lambâ'? Iyâ bâdâna èghu'-ghângghu'. Iyâ tèla apa tengghâng dâ' iyâ ro, Ka'? Karna kol 8 la asarèn lambâ' nèka kol 3, jâgâ. Karna ampon 7 jhâm. Mon mangkèn mè' jâgâ'â kol 3, jhâ' 3.30 ghi' lo' tèdung mangkèn. Ta' tèdung mangkèn nèka sè ètoghuwi mangkèn. Nèka nè fitnah sè palèng rajâ. Mangkana anyo'on ka Allah, kaulâ bân ajunan matadâ' HP nèka ta' bisa, kèng saten-bhuntenna kaulâ bân ajunan bisa ajâgâ pottra, jhâ' terlalu lantor, ma'lè kaulâ bân ajunan budiyân sèdhâ. Na' poto-na' poto kaulâ ajunan dhâddhi na' poto sè enga' bisa adu'aaghi kaulâ ajunan, sehingga mon bi' na' poto kaulâ bân ajunan èdu'aaghi, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Sajjhâm la. Napa? Enjâ', insaf kaulâ mangkèn ta' lagu indi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila ka'dinto. Almarhum Surjan, sè mangkèn èyaholè ka'dinto mandhâr bi' Allah èpatèngghi dârâjhâddhâ. Mandhâr bi' Allah èpatèngghi pangkaddhâ. Mandhâr bi' Allah èparèngè kanè'matan-kanè'matan kobhur para rabu. Amin. Bân samoghâ kaulâ bân ajunan, ketika bingkèngan kaulâ bân ajunan sèdhâ, kaulâ bân ajunan padâ èdu'aaghi bi' na' poto-na' poto kaulâ ajunan, sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè salamet, kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè ontong è alam barzah. Amin, Allahumma. Tuan rumah, Bapak Muksir. Èngghi. Sè abâdhâ'aghi acara nèka bânnya' biaya sè èpakalowar, mandhâr sareng Allah èghântè'èn. Amin. Ajunan sè hadir molaè ghellâ' sampè' samangkèn adhânte' acara nèka sampè' lastarè. Samoghâ ajunan èpatekka hajhât dhunnya akhèrat. Èpalanjhâng omor sè barokah. Èparèngè na' poto solihin bân solihat. Bân samoghâ kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è dhunnya, tapè apolong sampè' ka akhèrat dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.